The Rambla del Mar is a wooden walkway connecting the Portal de la Pau at the bottom of La Rambla with the Moll de España. The Rambla opened in 1994 and is the continuation of the main Rambla across the harbour. The walkway is at the edge of a navigable dock and can be raised to allow boats through. Its highly original design features timber planking and curved forms reminiscent of the style of the Modernista architect Giorgiol and curved pergolas which act as supports for the lighting. This curious walkway connects the busy Rambla with the new leisure area in Barcelona's old harbour, or Port Vell, known as Moll de España. When you are standing on this quayside area, you feel as if you are on an observation deck overlooking the sea, due to the breeze, the smell, and the motion of the semi-captive waves. There are hundreds of yachts moored in the harbours on both sides of the bridge. The white boats are large and small, and the high masts are densely packed, which is quite spectacular. Lo último que se pierde, aunque a veces me cuesta encontrarte. Eres la sensación de fe que las cosas van a salir bien y la motivación que alienta mi alma y me da razón. Esperanza, te espero, esperanza. Esperanza, te espero, esperanza. Eres lo que me mueve, lo que me marca la dirección, aunque a veces te pierda en el camino. Te esperé y volviste, siempre nos reencontramos, me iluminas el destino.
corazón. Eres una fiel amiga, apoyándome a seguir mis sueños. Y recordándome que todo está a mi alcance. Y gracias a ti volver a sentir amor y volver a crear esta y otra canción. Le da sentido a la vida y a todo le encuentra salida. Contigo sé que cambiará.